Oi, mic hadi, mic, mic sarang ya. Hey, sir. Politics khaimani abono maya karnai. ICAT hai hai. Ga, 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 swbai, swbai. Tabuk kaisa slogan wngkha no mic sound ha sire kaisa. Kisa, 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 kisa. Tura call khaina mic. Abo kita saya hadi ma khulai sinai. Ya, one step abo de. Tiprasa media rokno tei politics khaimani mobile tula, mobile tula. Oi, Sumai. Mobile tugare. Oi, tongo, tongo, mic na. Oi, oi. Are, nore. Oi, light ta kordi pho. Aron tong de, sama kha tong de, tamo ek thango. Chini Tiprasa ni bagwi, dophani bagwi samung khai tongnai media rok, koktwma thumnai rok ni tini belai kheno kha dumani ma phunuk laikha, tamni hwnba ICA department borok je baksa khajani, baksa phikungni high authority ni kok bai borok khai pho, phiya borokni kunu enlistment phunugwi maliya, chwng bai PU malaikha, PU chwng bai kok saka, borok saka high authority ni kok bai borok abo hai khe ma rwkha hwnwi, phiya ba tabuk bo chini ICA department ni PU to kok sai thangkha, phiya ba chini EM tabuk bo kunu information kwrwi, bo kwrwi rok hwnwi khwnao. Buko phaikha. Jotono khorang tisanani bagwi phaibaikha chini Tiprasa media samung khai tongnairok. Belai khe Tiprasa media rokni sakao chopropmung kaisa, boma hinkha khe sapung hopung chaya nwngya karwi bihik rok, buma bupha rok ajimani rang no phano chwng kisa misa pocket o dalaiya kuwi dophani bagwi hinwi samung khailai tongo. Phiyaba chini TTADC hapangni ICAT department rok belai kheno samung hamya kaisa khlaimani chwng nugwi mankha o sal kisa swkango. Tamo hwnkha khe chwng nuk mankha je oro o sabono khe bamjaknai, sabono khe lathi rwjaknai, omo hai khlaino chini thani o ICT department rok khlaikha. Aboni bagwi chwng sai mankha thangnai TTADC hapang khadrobo chini hapangni bisingtwi saklaijakmani 3 masni bisingono joto YouTuber eba kheba joto koktwma thumnairokno enlistment rwjaknai hinwi. Phiyaba 3 mas no karwi tabuk 3 bosor kai thangkha. Amo kunu tabuk phano kunu response kwrwi. Aboni bagwi abono karwi le chini manthaino chwng manya wngmani bomo wngkha khe chwng nugwi mankha thangnaio Bubagrani achaimani sal tei Bharat haktor yokmani sal. O kainwi salno twiwi advertisement rwmani ADC hapang eba khe ICAT department. A jaga o nukjakha wansani channel bo a jaga o tongo. Wansani potrika rok porjonto a jaga o tongo. Phiyaba Tiprasa media rok hwnkha khe chini manthaino se chwng manya. Hwnkhe chwng nukha aro o kaita channel no rwmani. Ekta Chini Khorang, Kok Tripura, Khumpui, Swrangchati. O charta no ICAT department borokno advertise ni bagwi borokno rwi rohorkha. Tai bad baki oro o sana thangkha hwnkhe Dongor song hai bo kwbangma sinijak, tak dophani kok di sara duniya kwbangma channel tongo, borokno wngkha khe siniliya. Tamoni bagwi siniliya? Hinkhe chwng abono swngnani hinwi no PO ni thani o phaikha. PO no swngkha chwng, o charta Tiprasa media channel ni bisingo enrichment wngjak koita tong hinwi swngmani bo saimaya. Enrichment tamo? Amo se bo siya. Registration wngjak hinwi sai tongo. Borokni aro I card tongo hinwi sai tongo. Bo khoroksa ICAT ni PO wngkha khe srai srai khaiwi chwngno sai khna rwna nangmani enrichment tamono hin, sabo sabo enrichment wngjak, bo phiyaba abono sana rwngliya. Aboni bagwino chwng tini jodino enrichment manjakno simino advertisement rwnani odhikar tongo wngkha khe, a chartani jagao enrichment manjak yakrokbo tongo. Amorokno bo saboni dagimung bai khlaikha hinwi chwng PO no swngmani yagulo chwng sai mankha, head of the department rokni order manmani bisingtwi khaiwi o chartano se rwdi hinwi sajak phu. Aboni bagwino chini kha dumani, abono chwng tabuk aboni solution nangmani bagwi chwng oro phailaijak. Hambai. Belai belai kheno hambai. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Mas nangnai, mas nangnai. Tiprasani manthai marwnai. Marwnai, marwnai. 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 Tiprasa media rokni manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Kwtal khe advertisement policy ma swnamnai. Ma swnamnai, ma swnamnai. Kwtal khe advertisement policy ma swnamnai. Ma swnamnai, ma swnamnai. Enlargement marwnai. Marwnai, marwnai. TTAADC hapang Kokborok media rokno enlargement marwnai. Marinai, marinai. ADC hapang Kokborok media rokno enlargement marwnai. Marinai, marinai. ADC hapang Kokborok media rokno enlargement marwnai. Marinai, marinai. ADC hapang Kokborok media rokno enlargement marwnai. Marinai, marinai. Health insurance ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Health insurance marwnai. Marwnai, marwnai. Health insurance marwnai. Marwnai, marwnai. Ahai khe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Ahai khe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Ahai khe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Ahai khe choba cholekha. Cholekha, cholekha. Ahai khe choba cholekha. Cholekha, cholekha. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Tiprasa media rokni manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Chini rang biyang thang jobab marwnai. Marwnai, marwnai. Chini rang biyang thang jobab marwnai. Marwnai, marwnai. Chini rang, chini manthai biyang thang ma jobab marwnai. Marwnai, marwnai. Chini advertisement biyang thang jobab marwnai. Marwnai, marwnai. Chini advertisement ni rang biyang thang jobab marwnai. Marwnai, marwnai. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Tiprasa media no ma mwthangnai. Ma mwthangnai, ma mwthangnai. চেষ্টা করবো যারা ধর্ণা প্রদর্শন করছে তাদের সহিত। আমার নাম শেখ মহিবুল। আমি অঙ্কিত প্রেস ক্লাবের Tabuk bo haino chini bororokni je samung, chini bororokni je tang bwtang eba khe ba chwng je tabuk bo haino upojati hinjakmani abo kisa tongkhono kwbangma. Charta Tiprasa channel ni bisingo enrichment bomo bomo wngjak hinwi chwng swngkha, saimaliya. Ya chwngbo tabuk sana thangya. Tabuk lamao bachalaijak, kha dumani phunuk lai Tiprasa koktwma thumnai rok, chwng nugwi mano. Channel hinwi tongnai borok no tamni rimai yangnai? Tamni phikung tamni bwskang khai tongwi rwna nangkha? Saboni dagimung bai abo? DO direct saka, ADC hapangni officer kotorrokni dagimung bai chwng o samung ma khlaio hwnwi sao PO. O daginai nwng sabo? Chini ADC ni. Ei, slogan nagade. Ei! Ei, omoilo. Nagade. Nagade. Kho, chole kho. Chole kho, chole kho. Mai, ma mwthangnai. Ei, phadi ba. Ma swnamnai. Ha? Convener rok kok sini ta, convener rok. Convener. Abi. Nini manwi rok norbai di hai. Kagoj rok khirbai di. Sir, omo khe chini memorandum. Kaisa sanmung sanwi chini. Hingke chwng already mane chini legal advisor ba chwng motamuti tabok salai tongo. Haphano teisa khulukna khainai. Oroni je demand tongmani chwngno chwng oro salaiya. Table o achugwi salai sinai ta. Hingke noni thani omo no cholo. Noni education o omo khailaiwi. Chwng to already earlier government to omo hai kuno aswk positive ya. Nirok bo nugo. Chwng to chini norok bai to already discussion khaijak, health insurance chwng price jacket bo chwng deliver khaijak. Nini accreditation no wani bagwi je policy khainai nangmani bo chwng process khaijak. Sudu chini omo fund crisis ni bagwi chwng je norokno help khaini muchungmani chwng khaimaya. Insurance rok jotono uansukjak. Borok bai to already si discussion wngjak. Ya, sir, kok khe abo baksa baksa chwngno tabuk kaisa swlai khlai tongo, norok bo saimano chini Khumulwng Press Club tongo. Khumulwng Press Club ni under o kwbangma chini Press Club motha rok tongo. Hingkhe o jaga chini Press Club rokni bisingo chwng naio jotono, chini Tiprasa rok jotono thansa wngthung. Chini bubagra jemon ringma hai thansa ni bagwi chwng bo haino naio chini Tiprasa rok jotono thansa wngthung, hamjalai tongthung, ek khe tongthung. Chwng obo chaitogwi tongo. Phiya ba baksa baksa ni hingkhe jemon romdi, phikungni tei khajani amo hai khe chini thani kwbangma problem tei complain khlaima bagwi chini kwbangma oboni bagwi chwng omo hai khe kisa ma salaikha. Hingkhe chwng borok bai bo kisa misa direct salaikha, haiphano borok gosiya baksa baksa kwbangma ukuluk twi chwng naio norok chwngno tabok mane thansa no khai tong, thansa khe tongma khe jotono kaham. Recently je nirok mane kisa kok wngmani bo to chwng buchikha, boro jaga wngkha. Mane media ni journalist rok phai phuru bo to chwng aswk lai phano next time o jate mane bahai khe lama cha, bahai rok chwng uansuk lainai, aphano salainai hai. Monday o to. Monday o to meeting aswk lai table talk kaham khe. Amo sir, nini kok no ang kaisa swngna muchungkha. BTR bai phaida tong phaida aboni chini kunu matter ya. Chini samung hwnkhe abo se hapang phaimani 3 months ni bisingo chini advertisement policy swnamna hwnmani. Je kok rwmani, chwngni dabi, norok kok rwui chwng sanmani se. A jagao tabuk tamni bagwi 3 bosor wngwi tongo, tabuk phano swnamjakya kok. Omo to chwng advertisement policy ba nirok bai no achuk laiwi nirokni suggestion bo nakha, press club bo submit khaikha, TPAF bo rokha, Kokborok Media Forum bo submission khaikha. Submission khailaimani bisingo chwng scrutiny khai tongo, jate waisa adopt wng paimani pore kuno mane mistake wngya na twi, jotoni benefit ni bagwi jate ADC bo ulo last o problem face khaiya na twi, jate chini Tiprasa bo jara eligible ya, Suja kok jara eligible ya no bo chwng bahai khe bo lama si roima. Boni lama chwng naituk tongo hai se. Chwng state ni advertisement policy rokno chwng adopt khai ha, central ni no khai ha, ba onyaino state ni no chwng khai ha, kintu maximum chini Tiprasa mayang painai. Suja kok. Je chwng jate chini Tiprasa no maximum bahai khe roima. Boni bangwi jate ulo chwngbo problem facing ya na tei, karon tini to kwbangma news media no khai tongo, YouTuber no khai tongo, boroni subscriber belai kwbang tongo, viewers kwbang wng tongo. Hingke jate chwngbo ADC bo next ma generation no jate problem wngya na twi. Kwbangma phai hingke to ulo to robai maya wngnai hingke baksa tabok chwng special categories rogo bahai rogo bahai khe roima boni bangwi to rule frame nango. Hingke nokbo properly chwngno suggestion rodi, chwngbo bono scrutiny khainai chini jara tabok expert tongnai rokno chwng naiphugwi no khailainai. Hingke policy decision nawani to kisa time nanai bo to ang nokni thani nakarwi jodi lerwi tongkha hingke. Kintu thangnai aswk previous 40 year above kai thangha, tabuk 40 year kaha ADC. Agi to boni bagwi bo kunu kok sajaya. Khwbo khwnajaya suja kok media rok omo hai khe khwbo khwnajaya hai se. At least chwng nirok no khwnai tongo. At least chwng nirok bai solution khainani bagwi lama nai tongo. Chwng jodio tabok chini main to fund kwrwini bagwi chwng oro jaga jekunu policy tabok nirok sio ICA ni fund bwswk ba 32 lakh only. Hingke 32 lakh chwng tabok joto khai tongmani to chini juda fund no kisa arrange khaiwi bahai khe khaima bono se nailai tongo. Hingke chwng chini o nirok bo sio chini expert borok bo aswk kwrwi, expert borok kwrwini bagwi chwng kisa ma naisingo. Hingke nirok bo kisa naisingdi. Chwng naisingwi no khailainai jate chwng joto ni bagwi benefit wngnai ja. Media bo jate oro jaga positively support khaikha hingke se chini lama chanai hai se. Chwng ADC simi wansugwi khaima bai nirok bo wansukdi. Laithangjak salo je Maharaja achaimani salo je advertisement rijakkha, kaibrwi Kokborok channel no rijakkha. Aboni bisingo tei kwbangma channel rok manliya, rijakliya. Tamni bagwi rijakliya abo? Tamni bagwi kaibrwi channel no simi rijakha? Special kaibrwi khe tamni bagwi manma khlai? Bo to tamo tongwi special tongwi manma? Kokborok channel o to nirok bo joto sio. Chini tabok to kaibrwi no chini Khorang, Swrang Sati, nini Kok Tripura, nini omoni bisingo no Kokborok ni channel o to tong tong. Jeta state o bo register tongmani borok tongo. Hingke chwng aroni onujai chwng khaikha. Baki to bo policy no follow khai borok no rijakkha. Tabok kuno policy tolisi kwrwi chwng chini Tiprasa channel hisebe chwng borok no tabok phunukmani bagwi ba naijakmani bagwi tei borok no bo kisa help khainani bagwi chwng. Chwng to aro nukha je work order rijakma jagao borok ni general rok ni jeta enlisted channel borok ni category o borok no advertisement ni work order rijakkha. ADC hapang ICT doptor aborok khe enlisted da borok, borok abono naiwi da rw, policy ni bisingo khobwi da rw na, policy khobjagwi rw. Kuno enlisted rok bo kwrwi kho, policy bo adopt khaiya kho. Chwng just tabok chwng advertisement rwna nango ba omo khaina nango hi khaijakmani hai se. Hingke amo haino wngwi tongo hingke policy bo adopt khaijakya hingke tai kubuni Kokborok channel rok kho tamni bagwi rijakya, o kaibrwi simi specific borok bahai tangwi rijakha. Tei to chini Kokborok channel to tei kebo register kwrwi no bo sio. State o bo register enlist kwrwi, chini oro to kunu kwrwi no. Ba borokni kuno omo bo kwrwi je RNI rokni je nawani batta rok bahai rok bo kwrwi hingke bahai khe chwng rwnai ba. Abo rok khe norok jasai de khainai khe je borok no rwmani, borok je enlisted no, state government ni policy ni state o tongkha hingke no state ni omo bai no chwng khaikha hai se. Sir, komse kom uko je tabuk kholai man, abo bwswk ni bising complete rok wngno, o kisa saina mano. Policy. Policy bwswk koi mas ba koi bosor. Nailani ta nirok bai aswk lai, round table aswk lai nai, abono discussion khe aswk lai kok salai. Bwskang sombar. Ta bwskango to chithi rojak ble, no to miya phoro ni sari bodo chithi rok. Kisa sir, bwskang thanai lai thanai din ro nukha khe, nukha nukjak kha je, Koyekta channel rokno simi je norok tak saka register tongo hwnwi. Bongni norok tamo register nugwi rikha ba borokno khe? Borok state o mawi tongo. Ani bangwi chwng state ni jehetu mai tongo ba chwng borokno bo rwkha, plus chini Kokborok ni bisingo borokno mane front line o tongo media ni bisingo. Sir, hwnkhe chwng on the record ma sao, borok policy no follow khai je norok borokno advertisement rwo hwnkhe. Chini kuno policy kwrwi kho, tak se jora policy adopt khai je. Sir, kaisa policy kwrwi hwnkhe bahai khe borokno implement khlai rwi mankha, tei oborok bo Tiprasa bla, borok Tiprasa hwnkhe oborok bo Tiprasa bla, tini je kok thumnai rok. Tiprasa phale kaisa guideline ni bisingo ma tongnai. Policy kwrwi hwnkhe bahai khe policy hani wngkha borok. Policy khainai nai tongo, jate chini Tiprasa media rok jotono benefit ma thung. Boni bagwi to chwng sai tongo. Aboni policy implement khaina swkang bahai khe rijagwi mankha. Tabok je maya wng tongmano marwani bangsi chwng to wansok tongo. Hwnkhe oro jaga chini Tiprasa bising maha, hwnkhe nirok bo khatungmani se nango. Ang maliya hwnwi jolai to wnglailiya. Na, chwng jate jotono marwani bagwi chini rok bo wansok di hai se. Bo criteria, bo policy ni, borok tani ma kha hi chwngmani hwnkhe chaya hai se. Borok tani ma kha hai hwnwi chwngmani chaya hai se. Borok no rotwi chwngno bo rodi. O kok se wngni nango. Ar sir, thanai, lai thanai din rogo nukha je norok organization rokno se twi bwskang twi himo. Ar jara press club jeta naki government ni sob somoi support o tongo press club, state wngthung, ADC wngthung. Government ni hoite borokno kuno tangwi borok jara organization rok age twijakna kwlai. Na, na, borokno twibani bang kuno sajaya. Borokno guest hisabe oro borok accept khaikha, guri kha, guri kha, borok personal level o hoite sini laina. Age thangmani chini ADC ni hoite borokno nirok borok bai tongdi hinwi hoya. Tamo khe chwng liaison officer rok kha chini Bipin no aswk si. Oro jaga borok hoito personal level sini laiwi thangkha na, boni bad baki ang kuno siya, chini ADC kuno siya hai si. Aro thangwi borok loge loge wnglai tongkha, bo to saimaliya hai si. Kintu officially on record kwrwi, document kwrwi je nirok bono loge rwdi hwnwi kuno chwng chithi rwjak kwrwi hai si. Record tongo sir. Borokno ICT department PO se borokno appointment khaijak Bipin bai Roton no. Borokno tour khainani bagwi. Bo to chini office ni staff. Bipin bai Roton to chini office ni staff. Borokno to liaison officer hisabe roi rokha. O media rok phaimani bo chini ADC ICA hoite borokno saya je nirok borokno loge rodi hwnwi saya. Hoito Bipin, hoito nini Roton borok hoito ri hoi nahok khna wngwi mano. Department issue khaijak sir, kagoj. Omoro to liaison officer si. Borok to chini department ni kormochari. Na, issue, chini issue to abo ya sir. Main issue to chini abo ya. Chini main issue hwnkhe chini manthai je advertisement policy khlaina hwnmani aborok se chini manthai. Chwng to advertisement policy ni bang to sa ha. Plus chini press club no bo chwng manwi roni bangwi 3 month kai thang ha. Nirok ni room space kwrwi ni bangwi nirok nai maliya, bo to chini chaya kwrwi. Chwng to already press club no 10 lakh ni furniture ni bagwi allot khaijak. Chini press club rok space kwrwi ni bagwi borok nai maliya. Tabuk bo manwi pending o tongo. Tini phano rok nana space rok khe tini bo wngo hai se manwi paijak. Hingke chwng to positively samung khai tongo. Jodio delay wngmano, boni bagwi nirokni thani nakar sano delay wngmani bagwi. Acha bike lama rogo to sir songno basawi aswk discussion. Yamono pair masa, pair masa. Nang thangke next to alada special meeting Monday o. Hingke aswk nung situng hingke. Belai belai khe hambai sir songno hingke chini tinini je chwng ringlai chwng kisa khadumani phunukmani chini sir song phaimani bagwi belai belai kheno hambai. Chwngbo buini borok ya, chwngbo o hani bwsa, chwng norokni logini tongo, chwng norokno hamjago, chini Tiprasano chwng hamjago, chini Tiprasani hamyani bagwi chwng kunu din, kunu din phano kok thaisa hamya kok saglak, chwng kaham kubui lamao chwng tongnai. Oboni bagwi belai belai khe norok phaima bagwi chwng norok bai belai belai kheno chini hamjakmung tei khulumung yapharo, norokbo chwngno chini logi tongo, Tiprasa wngwi chwngno naharkha, aboni bagwi chwng belai belai kheno bwkha bai khusi. Hambai. Hingke chwng ro sawi nahar lai ro, ro sawi nahar lai. Ro malai lai kok salai. Yapharkha. Signature. Signature. Oh, chini copy ni problem. Copy ni problem. আপনি তাদের সাথে কথা বলেছেন, ধর্নায় যারা প্রদর্শন করেছিলেন, তাদের সাথে কথা বলে কি বুঝতে পেরেছেন, কি সমস্যা? Kokborok Media Forum, Press Club, Ha? Salswk malai. Karon oro to besto.